Dwa tygodnie temu byłem na badaniach po 6 miesiącach od ostatniego pobytu w szpitalu. A pięćdziesięciojednoletni mężczyzna z wywiadem jak powyżej został planowo przyjęty do kliniki celem kontrolnej oceny kardiologicznej i kwalifikacji do implantacji kardiowertera defibrilatora w profilaktyce pierwotnej nagłego zgonu serca. Tak było 6 miesięcy temu. Chory zgłasza bardzo dobrą wydolność fizyczną, neguje dolegliwości bólowe w klatce piersiowej, duszności, utraty przytomności oraz poczucia arytmii. W rezonansie magnetycznym ze stycznia stwierdzono powiększone oba przedsionki i jamę lewej komory serca z ciężkim upośledzeniem frakcji skurczowej lewej komory. Frakcja wyrzutkowa 23%. W obecnym echo serca stwierdzono frakcję wyrzutową 58%. Wobec powyższego w chwili obecnej chory nie kwalifikuje się do implantacji kardiowertera w profilaktyce pierwotnej nagłego zgonu sercowego. Odstawiono określone leki. Pacjent w stanie ogólnym dobrym, wysłany do domu po 6 godzinach. Kiedy robiono mi echo serca, lekarz, który to robił, na głos informował pielęgniarkę, która pisała obecny stan mojego serca. I co chwila pytał, czy to przypadkiem nie jest błąd, ponieważ ona opowiadała o tym, co było 6 miesięcy temu. I wreszcie zapytał mnie, czy pan naprawdę się dobrze czuje. Ja mówię, naprawdę, panie doktorze, bo ja mam nowe serce. Ja mam nowe serce. Wszystkie dane, które są obecnie, jakby wszystkie dane, które wynikają z badań, wynikają, jakby się badało zupełnie inne serce. Zupełnie inne serce. On w pewnych momentach nie chciał wierzyć w to, że to jest możliwe, że taki był mój stan, który był wcześniej. Tylko dlatego byłem tam przez kilka godzin, bo czekałem w kolejce. Dlaczego wam chcę o tym powiedzieć? Chcę wam o tym powiedzieć dlatego, żebyście wiedzieli, jak wielką rangę ma modlitwa człowieka. Jak wielką rangę mają wasze modlitwy o innych ludzi. Że to nie jest kwestia czegoś, co jest maleńkie, ale to jest kwestia czegoś, co tworzy zupełnie nową rzeczywistość. Tak jak moje serce zostało stworzone zupełnie w nowy sposób. To nowe serce. Nowe, inne. I mam na to dokumentację. Rozumiecie? To jest w ogóle informacja, którą chcę, żebyście włożyli głęboko w swoją duszę, kiedy będziecie modlić się o innych ludzi, kiedy będziecie uwalniać wiarę w waszej służbie w różnego rodzaju rzeczy, ale również kiedy będziecie uwalniać wiarę do swojego życia. Macie moc stwórczą. To, co widać, to, co jest wokół nas, to nie jest sprawa końcowa. My możemy stworzyć to, co chcemy. Tak jak we mnie powstało nowe serce, tam nikt temu nie wierzył. Lekarz mówi, ale to jak pan żyje? Pan ćwiczy? Ja mówię, ja po górach biegam. Po górach pan biega?
On mówi, to chociaż może niech pan biega po prostym, mówi. Ja mówię, ale ja się naprawdę dobrze czuję, panie doktorze, bo ja mam nowe serce. A kim pan jest z zawodu? Ja mówię, jestem pastorem. I on tak spojrzał, chyba mówi, po dzisiejszej wizycie przeczytam całą tą waszą Biblię. Ja mówię, bardzo dobrze, panie doktorze. Bo wiecie, to są rzeczy niezaprzeczalne, nie mogą im zaprzeczyć. I kiedy twoje modlitwy są uwalniane, to musisz wierzyć, że one tworzą. One nie zalepiają jakichś dziur jedynie. One są w stanie stworzyć rzecz od początku, od nowa. Każda z twoich modlitw w takiej czy w innej dziedzinie. Wiecie, zastanawiałem się często nad jednym z apostołów, o którym jest mowa tylko na początku tworzenia grupy apostolskiej. Miał na imię Andrzej. Jest napisane, że gdy Jezus się odwrócił i ujrzał, że idą za Nim, rzekł do nich, czego szukacie? Szło za Nim dwóch ludzi. Między innymi szedł za Nim Andrzej. Dwóch ludzi, którzy byli u Jana Chrzciciela w służbie. Czego szukacie? A oni odpowiedzieli mu, rabi, gdzie mieszkasz? Rzekł im, pójdźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka i pozostali u niego w tym dniu, a było to około 10 godziny. Andrzej, brat Szymona, był jednym z tych dwóch, którzy to słyszeli od Jana i poszli za nim. Ten spotkał najpierw Szymona, brata swego, i rzekł do niego, znaleźliśmy Mesjasza. I przyprowadził go do Jezusa. Zastanawiałem się, wie Boże, dlaczego o Andrzeju nie ma więcej informacji w Piśmie Świętym? Czemu on jest tylko tutaj ujęty? Ostatnio, kiedy się modliłem, Bóg do mnie powiedział, bo on po prostu znalazł to, czego szukał. On znalazł to, czego szukał. Ten człowiek znalazł to, czego szukał. Jego przestała interesować cała rzeczywistość inna. On po prostu potem szedł i jednym dotknięciem palca manifestował Chrystusa we wszystkich miejscach. Wiecie, jest wiele opisane o innych apostołach, ale Andrzej od samego początku dotykał tylko palcem. Spotkał swojego brata, mówi, spotkałem Mesjasza i przyprowadził go do Jezusa. To było takie proste. On się nie modlił, on nie tłumaczył. On znalazł to, czego szukał. On postawił kropkę nad i w swojej głowie. On nie chciał niczego więcej. On powiedział, znalazłem Mesjasza. On to powiedział z pełnym przekonaniem. On przeżył to. Spotkałem się z Mesjaszem. To jeden z najbardziej wierzących ludzi w Piśmie Świętym. To historia mówiąca o człowieku, który w bardzo krótkim okresie czasu, jednym z najkrótszych okresów czasu, kompletnie zmienił swoje życie, który nie miał żadnych dylematów. On poszedł do Jezusa do domu, posiedział w tym domu i powiedział, okej, to jest Mesjasz, w związku z tym całe moje życie jest ustawione. Spotkałeś Mesjasza. Musisz powiedzieć swojej duszy, że całe twoje życie jest ustawione. Że masz ustawione życie. Że to nie jest coś, nad czym musisz pracować przez kolejne dziesięciolecia. Musisz uwierzyć w to, że twój dotyk, dotyk twojego życia będzie zmieniał rzeczywistość i przyprowadzał ludzi do Jezusa. Musisz tak myśleć. Nie możesz sam siebie podważać. Amen. Nie możesz samemu sobie zadawać tysięcy pytań. Musisz wierzyć w to, że namaszczenie, które było na Andrzeju, jest dostępne dla każdego człowieka dzisiaj.
On znalazł to, czego szukał. Powiedz do Boga: Panie Boże, znalazłem to, czego szukałem. Znalazłem Mesjasza. Ja znalazłem Ciebie. Ja znalazłem Ciebie. W związku z tym moje życie jest ustawione. Mam ustawione życie. Wierzę w to teraz i będę tworzył. Będę tworzył rzeczywistość zgodnie z moim mesjańskim wnętrzem. Nie będę zadawał dziwnych pytań sobie i innym. Nie będę non-stop rozwlekał jakichś moich wewnętrznych dylematów. Nie będę słuchał tych, którzy non-stop kierują mnie w miejsce niepewności. Nie dam się. Będę jak Andrzej. Każdego dnia będę jak on. I będę tworzył. Bo moja wiara tworzy. Halleluja! Teraz już wszystko, Jezus. Już nie ma we mnie ściem, w mym duchu życie. Jezus, powiedz to! Niebo to jest mój kraj, zaraz zobaczę raj, czekam w zachwycie. Przeżywam święty czas, mój stary człowiek zgasł, jest we mnie siła. A wszystko to dziś mam, bo mi się przydarzyła. Miłość wielkim Bożym Panem, Jezus Chrystus moim Panem. Rycerzem jestem ja, a Bóg mym źródłem mocy. Tak jak Dawid strzelał z procy, ja powalam duchy nocy. Z kielicha Pana krew wypijam aż do dna. Choć czasem trudne dni, Bóg wciąż umacnia mnie, wiara wygrywa. Splecione duchy dwa, złączeni Bóg i ja, szczęście przepływa. Chociaż na świecie zło, a w myślach ludzkich dno, we mnie Duch Święty. Przez imię Jezus padam ciągle w te odmęty. Miłość wielkim Bożym planem, Jezus Chrystus moim Panem. Rycerzem jestem ja, a Bóg mym źródłem mocy. Tak jak Dawid strzelał z procy, ja powalam duchy nocy. Z kielicha Pana krew wypijam aż do dna. Już zbliża się ten dzień ziemski, przemija sen, mój Jezus wraca. Trąba odzywa się, to anioł na niej dmie, wroga przewraca. Schodzimy razem z chmur, w jerozolimski mur, od wschodniej strony. O, jakże wiedząc to, ja jestem rozpalony. Miłość wielkim Bożym planem, Jezus Chrystus moim Panem. Rycerzem jestem ja, a Bóg mym źródłem mocy. Tak jak Dawid strzelał z procy, ja powalam duchy nocy. Z kielicha Pana krew wypijam aż do dna. Miłość wielkim Bożym planem, Jezus Chrystus moim Panem. Rycerzem jestem ja, a Bóg mym źródłem mocy. Tak jak Dawid strzelał z procy, ja powalam duchy nocy. Z kielicha Pana krew wypijam aż do dna. Teraz już wszystko wiem, już nie ma we mnie ściem, w mym duchu życie. Niebo to jest mój kraj, zaraz zobaczę raj, czekam w zachwycie.
przeżywam święty czas. Mój stary człowiek zgasł, jest we mnie siła. A wszystko to dziś mam, bo mi się przydarzyła miłość wielkim Bożym planem, Jezus Chrystus moim Panem. Rycerzem jestem ja, a Bóg mym źródłem mocy. Ty jesteś moją siłą, tak jak Dawid strzelał z procy. Ty jesteś mocą moją, ja powalam duchy nocy. Tyś mądrością mą, z kielicha Pana krew wypijam aż do dna. Tyś siłą moją, choć czasem trudne dni, Bóg wciąż umacnia mnie, wiara wygrywa. Splecione duchy dwa, złączeni Bóg i ja, szczęście przepływa. Chociaż na świecie zło, a w myślach ludzkich dno, we mnie Duch Święty. Przez imię Jezus wpadam ciągle w te odmęty. Miłość wielkim Bożym planem, Jezus Chrystus moim Panem. Rycerzem jestem ja, a Bóg mym źródłem mocy. Tak jak Dawid strzelał z procy, ja powalam duchy nocy. Błogosławiony królu, z kielicha Pana krew wypijam aż do dna. Już zbliża się ten dzień ziemski, przemija sen, mój Jezus wraca. Trąba odzywa się, to anioł na niej dnie, wroga przewraca. Schodzimy razem z chmur w jerozolimski mur od wschodniej strony. O, jakże wiedząc to ja jestem rozpalony miłość wielkim Bożym Panem, Jezus Chrystus moim Panem. Mocy. Tak jak Dawid, tak jak Dawid strzelał z procy. Nie, ja powalam duchy nocy. Z kielicha Pana krew wypijam aż do dna. Miłość, miłość wielkim Bożym planem, Jezus Chrystus moim Panem. Rycerzem jestem ja, źródłem mocy, tak jak Dawid strzelał z procy, ja powalam duchy nocy. Z kielicha Pana krew wypijam aż do dna. Miłość wielkim Bożym planem, Jezus Chrystus moim Panem. Rycerzem jestem ja, źródłem mocy, tak jak Dawid, tak jak Dawid strzelał z procy, ja powalam duchy nocy. Z kielicha Pana krew wypijam aż do dna. Miłość, miłość wielkim Bożym planem, Jezus Chrystus moim Panem. Rycerzem jestem ja, źródłem mocy, tak jak Dawid strzelał z procy, ja powalam duchy nocy. Z kielicha Pana krew wypijam aż do dna. Miłość, miłość wielkim Bożym planem, Jezus Chrystus moim Panem. Mym źródłem mocy, tak jak Dawid strzelał z procy, ja powalam duchy nocy. Z kielicha Pana krew wypijam aż do dna. Miłość, miłość wielkim Bożym planem.
ja powalam duchy nocy. Z kielicha Pana krew wypijam, aż do dna. Miłość, miłość wielkim Bożym planem. Wierzymy w to, Ojcze. Jezus Chrystus moim Panem. Wierzymy w Twoją miłość. Rycerzem jestem ja. Tak jak Dawid strzelał z procy. Wierzymy w nią, Ojcze. Ja powalam duchy nocy. Wierzymy w miłość. Z kielicha Pana krew wypijam aż do dna. To Twoja miłość do nas, Ojcze, daje nam siłę, abyśmy wierzyli. To Twoja miłość do nas, Ojcze, powoduje, że przechodzimy bariery, których normalnie byśmy nie przeszli. Uwielbiamy Cię, Ojcze, za to. Za to, że nas pokochałeś. Uwielbienia czas, w mym duchu nowa nuta gra. Hej! Czuję, jak mój duch rozpala me ciało. I raz, i dwa, i trzy podnoszę z mego ducha krzyk. Wdzięczna za życia dar, rozpalam me serce. Tyś mi, Jezus, dał możny w serce strzał. Prawda słowa mnie przeżyła, uderzyła w kłam. Tyś mi, Jezus, dał moc i siłę mam. Słowa wykorzenia mi wyplenia z mojej duszy szlak. Halleluja. Uwielbienia czas, niebiański nurt porywa nas. Przez Jezusa krew wyrwani z niemocy. I raz, i dwa, i trzy odnoszę z mego ducha krzyk. O kory! Wdzięczna za życia dar, poświęcam me życie. Tyś mi, Jezus, dał mocny w serce strzał. Prawda słowa mnie przeszyła, uderzyła kłam. Tyś mi, Jezus, dał moc i siłę mam. Prawdą słowa wykorzenia mi wyplenia z mojej duszy szlam. Uwielbienia czas, w mym duchu nowa nuta gra. Czuję, jak mój duch rozpala me ciało. I raz, i dwa, i trzy podnoszę z mego ducha krzyk. Wdzięczna za życia dar, rozpalam me serce. Tyś mi, Jezus, dał mocny w serce strzał. Prawda słowa mnie przeszyła, uderzyła w kłam. Tyś mi, Jezus, dał moc i siłę mam. Prawdą słowa wykorzenia mi wyplenia z mojej duszy szlam. Uwielbienia czas, niebiański nurt porywa nas. Czcimy Ciebie, Święty Duchu. Przez Jezusa krew wyrwani z niemocy. I raz, i dwa, i trzy podnoszę z mego ducha krzyk. Wdzięczna za życia dar, poświęcam me życie. Tyś mi, Jezus, dał mocny w serce strzał. Prawda słowa mnie przeszyła, uderzyła w kłam. Tyś mi, Jezus, dał moc i siłę mam. Wykorzenia mi wyplenia z mojej duszy
wkład. Tyś mi, Jezus, dał moc i siłę ma. Prawdą słowa wykorzeniam i wypleniam z mojej duszy szlak. Tyś mi, Jezus, dał mocny w serce strzał. Prawda słowa mnie przeszyła, uderzyła w kłam. Tyś mi, Jezus, dał moc i siłę mam. Prawdą słowa wykorzeniam i wypleniam z mojej duszy ślam. Tyś mi, Jezus, dał mocny w serce strzał. Prawda słowa mnie przeszyła, uderzyła w kłam. Tyś mi, Jezus, dał moc i siłę mam. Prawdą słowa wykorzeniam i wypleniam z mojej duszy szlak. Tyś mi, Jezus, Tyś mi, Jezus, dał nocny w serce strzał. Prawda słowa mnie przeszyła, uderzyła w kłam. Tyś mi, Jezus, dał moc i siłę mam. Prawdą słowa wykorzeniam i wypleniam z mojej duszy szlam. Tyś mi, Jezus, dał mocny w serce strzał. Tyś mi, Jezus, dał moc i siłę mam. Prawdą słowa wykorzeniam i wypleniam z mojej duszy szlam. Tyś mi, Jezus, dał mocny w serce strzał. Prawdę słowa nie przeszyła, Tyś mi, Jezus, dał mocny w serce strzał. Prawda słowa mnie przeszyła, uderzyła w kłam. Tyś mi, Jezus, dał moc i siłę mam. Prawdą słowa wykorzeniam i wypleniam z mojej duszy szlak. Baba, basia, katara, bra, i saloro, basy, katara, bra. Ojcze, my dziękujemy Tobie za zbroję Bożą, którą nam dałeś. Ojcze, my dziękujemy Tobie za ofensywę i defensywę. Ojcze, my zamierzamy, Ojcze, w prawidłowy sposób, Ojcze, używać tarczy wiary, Ojcze, i miecza. Ojcze, my dziękujemy Tobie za to, że tarczą wiary, Ojcze, gasimy, Ojcze, pociski złego, Ojcze, a miecza używamy wtedy, Ojcze, kiedy jest taka konieczność. Ojcze, my proklamujemy to i dziękujemy Tobie za równowagę, Ojcze, za odpowiednie proporcje, Ojcze, w używaniu tarczy wiary, Ojcze, i miecza. Módlcie się.
Módlcie się. Mój drogi przyjacielu, nigdy nie będę się bał. Jestem w tej armii i żyję w pełnym biegu. Nigdy nie będę już sam. Z tobą wiecznie unoszę się w powietrze, zlatuję do góry jak ptak. Z tobą wiecznie przebywam w świętym mieście. Zrodziłeś mnie, bym służył tam. Właśnie nadszedł ten czas. Yeah. To jest właśnie ten czas. Jesteś zderem. Ja bym twym żołnierzem. Tyś jest ogniem, tyś pan. Jesteś wiatrem. Ja twoim żaglem. Tyś jest siłą, tyś pan. Jesteś sterem, ja w twym żołnierze. Tyś jest ogniem, tyś pan. Jesteś wiatrem, ja twoim żaglem. Tyś jest siłą, tyś pan. Tyś pan. Jego prawda jak tarcza nas ocali. Wierzymy o to wciąż tyle lat. Z nami, z naszymi marzeniami, z ufnością, która wciąż jest w nas. To jest nasz ten czas. To jest właśnie ten czas. Jesteś sterem, ja bym twym żołnierzem. Tyś jest ogniem, tyś pan. Drogi przyjacielu, nigdy nie będę się bał. Jestem w twej armii i żyję w pełnym biegu. Nigdy nie będę już sam. Z tobą wiecznie przebywam się w powietrze. Zlatuję do góry jak ta. Z tobą wiecznie przebywam w świętym mieście. Zrodziłeś mnie, bym służył tam. Właśnie nadszedł ten czas. Oh, yeah. To jest właśnie ten czas. Oh, jestem sterem, ja twym żołnierzem. Tyś jest ogniem, tyś pan. Jesteś wiatrem, ja twoim żaglem. Tyś jest siłą, tyś pan. Tarcza nas ocali, wierzymy o to wciąż tyle lat. Bóg jest z nami, z naszymi marzeniami, z ufnością, która wciąż jest w nas. Właśnie nadszedł ten czas. Jest ogniem, tyś pan. Jesteś wiatrem,
się z siłą, Tyś Pan. Jesteś sterem, jam Twym żołnierzem, Tyś jest ogniem, Tyś Pan. Jesteś wiatrem, ja Twoim żaglem, Tyś jest siłą, Tyś Pan. Jesteś sterem, jam Twym żołnierzem, Tyś jest ogniem, Tyś Pan. Jesteś wiatrem, ja Twoim żaglem, Tyś jest siłą, Tyś Pan. Jesteś sterem, jam Twym żołnierzem, ogniem, Tyś Pan. Jesteś wiatrem, ja Twoim żaglem, Tyś jest siłą, Tyś Pan. Jesteś sterem, ja Twym żołnierzem, Tyś jest Pan. Jesteś wiatrem, ja Twoim żaglem, Tyś jest siłą, Tyś Pan. Jesteś sterem, ja Twym żołnierzem, Tyś jest ogniem, Tyś Pan. Jesteś wiatrem, ja Twoim żaglem, Tyś jest siłą, Tyś Pan. Jesteś sterem, ja Twym żołnierzem, Twym żołnierzem. Tyś jest Bogiem, Tyś jest Bogiem. Tyś Pan. Tyś Pan. Jesteś wiatrem. Ja Twoim żaglem. Tyś jest siłą. Tyś Pan. Tyś Pan. Jesteś sterem. Ja Twym żołnierzem. Tyś jest ogniem, Tyś Pan. Jesteś wiatrem. Ja Twoim żaglem. Tyś jest siłą. Tyś Pan. Jesteś sterem,
jest Ognie, Tyś Pan. Jesteś światłem, ja Twoim żaglem, Tyś jest siłą, Tyś Pan. Jesteś sterem, ja Twym żołnierzem, Tyś jest ogniem, Tyś Pan. Jesteś wiatrem, ja Twoim żaglem, Tyś jest siłą, Tyś Pan. Jesteś sterem, ja Twym żołnierzem, Tyś jest ogniem, Tyś Pan. Jesteś wiatrem, ja Twoim żaglem, Tyś jest siłą, Tyś Pan. Jesteś sterem, ja Twym żołnierzem, Tyś jest ogniem, Tyś Pan. Jesteś wiatrem, ja Twoim żaglem, Tyś jest siłą, Tyś Pan. Jesteś sterem, ja Twym żołnierzem, Tyś jest ogniem, Tyś Pan. Jesteś wiatrem, ja Twoim żaglem, Tyś jest siłą, Tyś Pan. Jesteś sterem, Tyś jest ogniem, Tyś Pan. Jesteś wiatrem, ja Twoim żaglem, Tyś jest siłą, Tyś Pan. Jesteś sterem, ja Twym żołnierzem, Tyś jest ogniem, Tyś Pan. Jesteś wiatrem, ja Twoim żaglem, Tyś jest siłą, Tyś Pan. Jesteś sterem, ja Twym żołnierzem, Tyś ogniem, Tyś Pan. Jesteś wiatrem, ja Twoim żaglem, Tyś jest siłą, Tyś Pan. Jesteś sterem, ja Twym żołnierzem, Tyś jest ogniem, Tyś Pan. Jesteś wiatrem, ja Twoim żaglem, Tyś jest siłą, Tyś Pan. Jesteś sterem, ja Twym żołnierzem, Tyś jest ogniem, Tyś Pan. Jesteś wiatrem, ja Twoim żaglem, Tyś jest siłą, Tyś Pan. Jesteś sterem, ja Twym żołnierzem, Tyś jest ogniem, Tyś Pan. Jesteś wiatrem, ja Twoim Twoim żaglem, Tyś jest siłą, Tyś Pan. Jesteś sterem, ja Twym żołnierzem, Tyś jest ogniem, Tyś Pan. Jesteś wiatrem, ja Twoim żaglem, Tyś jest siłą, Tyś Pan. Jesteś sterem, ja Twym żołnierzem, Tyś jest ogniem, Tyś Pan. Jesteś wiatrem, ja Twoim żaglem, Tyś jest siłą, Tyś Pan. Jesteś sterem, ja Twym żołnierzem, Tyś jest ogniem, Tyś Pan. Tyś jest ogniem. Jesteś wiatrem, ja Twoim żaglem, Tyś jest siłą, Tyś Pan. Jesteś sterem, ja Twym żołnierzem, Tyś jest ogniem, Tyś Pan. Jesteś wiatrem, ja Twoim żaglem, Tyś jest siłą, Tyś Pan. Jesteś sterem, ja Twym żołnierzem, Tyś jest ogniem, Tyś Pan. Jesteś wiatrem, ja Twoim żaglem, Tyś jest siłą, Tyś Pan. Jesteś sterem, ja Twym żołnierzem,
Pawła. Przyszło słowo do jego ducha i powiedział tak, żebym się z nadmiaru objawień nie wynosił. Został posłany we mnie cierń, wbity we mnie cierń, niczym posłaniec diabelski, aby mnie męczyć, aby mnie maltretować. Modliłem się do Pana, ale On dalej był. I wiecie, jak przez wiele lat byłem kompletnie przekonany, że ten cierń to były prześladowania Pawłowe. I tak głosiłem. Wycofuję się z tych głoszeń dzisiaj. Dziś rano powiedział do mnie Bóg tak. Ten cierń to było to, co Paweł sam zrobił ze sobą. On się sam potępiał. On sam się podważał. On sam się maltretował. Miał wielkie objawienia. Zestawiał z tym swoją służbę i mówił sam do siebie: za mało zrobiłem, za mało znaczę, za mało potrafię, jestem za słaby. Boże, dodaj mi siły. I ta druga część jego wyznania jest bardzo ważna. Przeto będę się chlubił ze słabości moich. Dziś rano zrozumiałem to. I zrozumiałem, że wielu z was został posłany taki cierń. Wielu z was został posłany ten cierń. I prorok dostał takie słowo, że został posłany w was taki cierń. Wielu z was. I najbardziej rani cię to, co sam sobie zarzucasz. Najbardziej rani cię to, co sam sobie robisz od środka. Najbardziej rani cię to, jak się sam podważasz. To nie ludzie cię ranią. To nie diabeł cię rani. To ty sam siebie ranisz, mówiąc, że nie jesteś tym, kim naprawdę jesteś. Podważając nawet daleko, daleko w swoich myślach to, że jesteś człowiekiem, który idzie prawidłowo drogą Bożą. Nie patrzysz na argumenty. Nie przyglądasz się tej argumentacji. Ale jak coś ci nie wyjdzie, jak coś cię dotknie, to mówisz: kurczę, potrzebuję więcej siły. Co oznacza, że mówisz o sobie, że jesteś słaby. Nienawidzisz swojej słabości. Nienawidzisz tego. Paweł też tego nienawidził. Paweł się tego bał. I wtedy uderzył w niego diabeł. I wtedy diabeł zaczął niszczyć różne rzeczy w nim. I on cierpiał. Jeżeli czujesz, że taki cierń siedzi w tobie, chodź tutaj. Jeżeli się podważasz, jeżeli się notorycznie podważasz, jeżeli poddajesz wątpliwość siebie, poddajesz wątpliwość różne rzeczy, które włożył w ciebie Bóg, jeżeli czujesz się słaby, chodź, będziemy się modlić. Musimy to z ciebie wyrwać. Tadek, Ewa, chodźcie tutaj. Jak on. Stawajcie przed nami, ludzie. Musicie to wyrwać z siebie. Już jest. To diabelski posłaniec. Zostawił chwałę swą. To diabelski posłaniec. Światłość światłości przyszła. Wyrzeknij się tego. A ciemność ciemności. Powiedz: Boże, ja się będę chlubił ze słabości swoich. Uwalniajcie ludzi. Ewa, uwalniajcie ludzi. Hakatara lara, módlcie się. Powiedz: Boże, dziękuję ci, że wystarczy mi, gdy mam łaskę twoją. Tak się módl. Boże, wystarczy mi, gdy mam łaskę Twoją. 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 Szakady, Boże, wystarczy mi, gdy mam łaskę Twoją. Szapatrejny Lord. Wystarczy mi, gdy mam łaskę Twoją. Hapakoro, loro, lebryt. Módl się! Módl się! Módl się! Haparej! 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 Szeprejny lot, pili! Pili! Halleluja! Halleluja! Módl się! Wystarczy mi, gdy mam łaskę Twoją! Wystarczy, gdy mam łaskę Twoją! Wystarczy, gdy mam łaskę Twoją! Wystarczy mi, gdy mam łaskę Twoją!
wyrywam to z nich. Wszystko poddane jest. Módl się. Wszystko poddane wystarczy, gdy mam łaskę Twoją. Twoje władza. Powiedz, dziękuję Ci, że mam słabości duszy i ciała. Na ziemi są. Halleluja. Ciemności jest pokonana, na co umarłe wygra. Boże, dziękuję Ci za wszelkie słabości. Na zawsze. Bo Twoja doskonałość wypełniła moje słabości. Ciemności jest pokonana, na co umarłe wygra. Ożywił mocą swą. Ja proklamuję do zawsze. Wszystko poddane jest. Rób swoje. Wszystko poddane jest. Powiedz Boże, będę robił swoje. Władza i wszelka moc. Będę robił swoje. Na niebie, na ziemi są w Twoich rękach. Wszystko będę robił poddane swoje. Jest. Wszystko poddane jest. Że jesteś kompletny. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas zmarł. To będzie likwidować zaburzenia. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Któż jest jako? Odbieramy Ci, diable, wszelki ten, w niebie tron, który pozyskałeś przez to. Któż jest? Że ludzie zaczęli rozważać to, kto zostawił chwałę, że są słabi i to jest złe. Światłość światłości przyszła, dyskredytuje Cię diabeł. A ciemność ciemności jest obnażam Twoje twarze. Na krzyżu siebie wydał. O śmierci mówiąc wam na zawsze. Halleluja. Jest jako to od
oddałby w niebie tron. Któż jest jak On, kto zostawił chwałę swą? Światłość, światłości przyszła, a ciemność, ciemności jest pokonana. Na krzyżu siebie wydał, ożywił mocą swą za swoje na zawsze. Nie za sukcesy. Aleluja. Aleluja. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas ma. Ponad wszystko to jest naszym sukcesem. Ten zmartwychwstały Pan. I jego sukces to jest ponad nas. Wszystko jest uwielbiony ten, który za nas ma. Poddane jest. Wszystko poddane jest. Halleluja. Wszystko poddane jest pod stopy Twoje, władza i wszelka moc. Na niebie, na ziemi są w Twoich rękach. Wszystko poddane jest. O Boże, jestem dumny. Wszystko poddane jest pod stopy Twoje, władza i wszelka moc. Na niebie, na ziemi są w Twoich rękach. Uwielbiam Cię za to. Uwielbiony bądź, uwielbiony bądź. Wszechmogący pośród nas. Uwielbiony bądź. Zmartwychwstały Pan staje w centrum Boga. Ponad wszystko jest uwielbiony niczego ten, ci nie brak, który za nas ma. Alleluja. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Uwielbiamy Ciebie. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas ma. To Jego uczynki zostały Ci przypisane. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, to Jego sukces został Ci przypisany. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, niczego nie musisz udowodnić ani Bogu, ani sobie. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Oddać Mu chwałę, wszystko to żyć, jest. To żyć. Wszystko żyć. Poddane jest pełnią życia. Wszystko poddane jest pod stopy Twoje, władza i wszelka moc. Na niebie, na ziemi są w Twoich rękach. Wszystko poddane jest. Wystarczy nam, Panie. Wszystko poddane jest pod stopy Twoje, władza i wszelka moc. Chlubić Cię, więc będziemy ze słabości naszych. Na niebie, na ziemi są w Twoich rękach. Uwielbiony bądź, uwielbiony bądź. Nie będziemy zaprzeczać sobie. Wszechmogący, nie będziemy podważać siebie. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas ma. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan. Zmartwychwstały Pan. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, który za nas ma. Ponad wszystko jest uwielbiony ten, zmartwychwstały Pan.
chwałę, Pan. Ponad wszystko jest uwielbiony Ten, który za nas ma. Ponad wszystko jest uwielbiony Ten, zmartwychwstały Pan. Ponad wszystko jest uwielbiony Ten, który za nas ma. Ponad wszystko jest uwielbiony Ten, zmartwychwstały Pan. Ponad wszystko jest uwielbiony Ten, który za nas zmarł. Ponad wszystko jest uwielbiony Ten, zmartwychwstały Pan. Halleluja. Ponad wszystko jest uwielbiony Ten, uwielbiamy Cię, który za nas zmarł. Ponad wszystko jest uwielbiony Ten, zmartwychwstały Pan. Módlcie się, kiedy Izrael został uprowadzony do Babilonu, prorok Jeremiasz płakał przed Bogiem, narzekał na słabość ludu, błagał o przebaczenie dla Izraela. Mówił: Boże, ja wiem, że to jest kara za nasze grzechy. Było mu ciężko, przeżywał katusze, ale był w tym czasie inny prorok wśród wygnańców izraelskich. Był prorok Ezechiel, który patrzył w niebo z wiarą. Patrzył w niebo z wiarą. Nie dyskutował o słabości Izraela. Nie narzekał przed Panem. I pewnego dnia zobaczył jasność, potężny ogień. Zobaczył cherubów stojących wokół ognia. Zobaczył coś, co napełniło go z jednej strony przerażeniem, z drugiej strony pokazało mu, że Bóg jest z nimi. Że to, co się dzieje wokół, nie ma najmniejszego znaczenia, bo Bóg jest z nimi. Bóg, który nie zwraca uwagi na to, jak grzeszny to naród, ale zwraca uwagę na to, że Jego to naród. To Jego naród. To Twój Bóg, a Ty jesteś Boży. Nie patrz w słabości. Patrz w ducha. Patrz w ducha. Jezus Chrystus moim Panem jest. Halleluja. Jezus Chrystus moim Panem jest. Halleluja. On kocha mnie. On kocha mnie. Halleluja. On kocha mnie. On kocha mnie. Halleluja. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. No chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Jezus Chrystus moim Panem jest. Alleluja. Alleluja. On kocha mnie, On kocha mnie. Alleluja. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam.
Panem jest. Alleluja. Chrystus moim Panem jest. Alleluja. On kocha mnie, on kocha mnie. Alleluja. On kocha mnie, on kocha mnie. Alleluja. Jezus Chrystus, Jezus Chrystus moim Panem jest. Alleluja. Jezus Chrystus moim Panem jest. Alleluja. On kocha mnie, on kocha mnie. Alleluja. On kocha mnie, on kocha mnie. Alleluja. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż, śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. No chodź, uwielbiajmy Pana wciąż, śpiewajmy o tym, jak wiele darował nam. No chodź.
darował nam. No chodź, uwielbiajmy Pana wciąż, śpiewajmy o tym, jak wiele On darował. Darował nam, no chodź, uwielbiajmy
śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. No chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował. Wytrzymają oficerowie. Żołnierze nie wytrzymają więcej. To oficerowie wyznaczają czas. Podnoszą morale żołnierzy. To od liderów w kościele zależy to, jak będzie wyglądał kościół. To od chrześcijańskich przywódców zależy to, jak będzie wyglądało królestwo. Bo ludzie wytrzymają na polu walki tyle, ile wytrzymają oficerowie. Tadek, Ewa, proszę was. Tomek, chodź do mnie tutaj. Julita, bardzo cię proszę, chodź. Basia, podejdź do mnie. Iza, podejdźcie do mnie. Tadek, weź mikrofon. Chodźcie do mnie, połóżcie na mnie ręce, a ty poprowadź modlitwę złamania nade mną wszelkich schematów i przyzwyczajeń. Szarwa rebesa kalam chremes liarda da kres. Wierchomie betchanedidis szadalabarchanedurach neses waridis. Ja w imieniu Jezusa łamię teraz wszelki schemat. Wszelki schemat w myślach, wszelki schemat w ciele, wszelki schemat w duchu. W imieniu Jezusa żadna schematyczność nie będzie dotykała Jego życia. Przez moc imienia Jezus, przez moc imienia Jezus, przez moc imienia Jezus. Ja teraz uwalniam nowe rozpoznawanie rzeczy. W imieniu Jezusa nowe kontakty, nowe osoby w Jego życiu. Nowy, każdy schemat ustępuje teraz. Schemat serca. Schemat z widzenia ludzi teraz ustępuje w imieniu Jezusa. Schemat Jego osoby ustępuje teraz w imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. Schemat Jego małżeństwa ustępuje teraz w imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. Szarhala meyer haliada rame esases. Schemat przyjmowania informacji od Boga. Schemat komory ustępuje teraz w imieniu Jezusa. Shorem larhadiensa sharlaides suremedes. Schemat przyjaźni ustępuje w imieniu Jezusa. Schemat ojcostwa ustępuje. Sharlema sariar lashes. Schemat drogi ustępuje w imieniu Jezusa. Soliam ram ser jose jwedejże matchadin jedidelim. Żelem żedazużem esasus. Em Jan Halaim Elecha Michaied Asean Halied Halemin Ilech Tish Echnanaire Sensor Lemsh Assis. Szybki transfer informacji.
teraz. Soliem Archaniem Bram Enechala Chedesh Adalam Alem. Amen. Amen. Dziękuję wam. Norbert, podejdź do mnie. Ja będę się modlił teraz. Ja pozrywam wszystko, co w jakikolwiek sposób nałożył na mnie szatan, a jeszcze do tej pory tego nie zobaczyłem. Zostało to teraz złamane, a Ty chcesz, żebyś zrobił proroczy gest i ze mnie to pozdejmował. Ojcze, w imieniu Jezusa łamię w tej chwili wszystko to, co zostało na mnie nałożone przez diabła, poprzez moją nieświadomość, poprzez to, że czegoś nie skontrolowałem, przez to, że czegoś nie dopatrzyłem. Ja, Ojcze, zrzucam z siebie wszystko, wszelkie pęta schematu, przez imię Jezus. Ojcze, ja w imieniu Jezusa deklaruję swoje poddanie myśli prorocze. Ojcze, ja w imieniu Jezusa deklaruję to. Ja poddaję się myśli proroczej. Ja poddaję się myśli proroczej, płynącej z proroków w zespole. Jezus, Twe oczy. Modlę się o to i dziękuję Ci za to. Tyś Bogiem mym na zawsze. Poszedłem na sąd, wyszedłem bez win, bo zbawił mnie swą krwią. Boży Syn za każdy mój grzech zapłacił On sam i w mego ducha życie swe wlał. Poszedłem na sąd, wyszedłem bez win, bawił mnie swą krwią. Boży Syn za każdy mój grzech zapłacił On sam i w mego ducha życie swe wlał. Uwielbiam Ciebie, Święty Duchu. Czczę Ciebie, Święty Duchu. Tyś jest mój Pan i dzień za dniem tylko Ciebie wielbić chcę. Podnoszę głos, serce me zna tego, który zbawił świat. Jezus, w Twe oczy patrzę, Tyś Bogiem mym na zawsze. Poszedłem na sąd, wyszedłem bez win, bo zbawił mnie swą krwią. Boży Syn za każdy mój grzech zapłacił On sam i w mego ducha życie swe wlał. Poszedłem na sąd, wyszedłem bez win, bo zbawił mnie swą krwią. Boży Syn za każdy mój grzech zapłacił On sam i w mego ducha życie. Poszedłem na sąd, wyszedłem bez win, bo zbawił mnie swą krwią. Boży Syn za każdy mój grzech zapłacił On sam i w mego ducha życie swe wlał. Bo dla mnie tylko boska moc dziś ma sens, a Jego miłość tak jak koc otula mnie. Zbawił mnie swą krwią. Boży Syn za każdy mój grzech zapłacił On sam. I w mego ducha życie swe wlał. Poszedłem na sąd, wyszedłem bez win, bo zbawił mnie swą krwią. Boży Syn za każdy mój grzech zapłacił On sam. Bez win, bo zbawił mnie swą krwią.
bo zbawił mnie swą krwią. Boży Syn, za każdy mój grzech zapłacił On sam i w mego ducha życie swe. Poszedłem na sąd, wyszedłem bez win, bo zbawił mnie swą krwią. Boży Syn, za każdy mój grzech zapłacił On sam i w mego ducha życie swe wlał. Poszedłem na sąd, wyszedłem bez win, bo zbawił mnie swą krwią. Boży Syn, za każdy mój grzech zapłacił On sam i w mego ducha życie swe wlał. Poszedłem na sąd, wyszedłem bez win, bo zbawił mnie swą krwią. Boży Syn, za każdy mój grzech zapłacił On sam i w mego ducha życie swe wlał. Poszedłem na sąd, wyszedłem bez win, bo zbawił mnie swą krwią. Boży Syn, za każdy mój grzech zapłacił On sam. Zapłacił On sam i w mego ducha życie swe wlał. Poszedłem na sąd, wyszedłem bez win, bo zbawił mnie swą krwią. Boży Syn, za każdy mój grzech zapłacił On sam. Szedłem na sąd, bo zbawił mnie swą krwią. Boży Syn, tego nie zrobił. Za każdy mój grzech zapłacił On sam i w mego ducha życie swe wlał. Teraz mówię do was, liderzy chrześcijańskich wspólnot w Polsce. Jeżeli rzeczywiście przewodzisz Bożym ludziom, jeżeli rzeczywiście jesteś postawiony w miejscu zarządu, to wystosowuję właśnie do ciebie apostolski apel. Rozejrzyj się wokół siebie i zacznij dostrzegać proroków, którzy są w twoim otoczeniu. Zacznij słuchać ich słów. Nie myśl, że jesteś wszystko wiedzący. Naucz się korzystać z proroczej usługi ciała Chrystusa. To, że jesteś przywódcą, nie czyni cię człowiekiem nieomylnym. Pamiętaj, być wolnym to mądrze zależeć. Módl się o to, aby w twoim życiu pojawiali się Boży prorocy. Nie ludzie, którzy krzyczą o sobie, że są wielkimi międzynarodowymi prorokami, ale ci, których posłał Bóg do twojego życia. Wielu z nich może być cichych, małomównych, ale oni widzą dalej niż ty. Korzystaj z tego, abyś był lepszym przywódcą, abyś lepiej królował. Ojcze, wywyższamy cię za to. Czcimy ciebie za to. Za twoją świętą mądrość. Uwielbiamy ciebie za to, że twoja mądrość jest w nas. Że przeżywamy ją teraz. I korzystamy z niej. Uwielbiamy Cię. Hopa karala rana heketyny lehedesis.
jesteś żywy. Dla mnie tylko boska moc. Uwielbiamy Cię. Dziś ma sens, a Twoja miłość tak jak koc otula mnie. Który wszystko stworzyłeś, który wszystko zaplanowałeś i doskonale stworzyłeś. Holy Trinity, Jeszcze. W ciemności człowiek się miota, zagłębia się w swoje fobie, umiera kuląc się w sobie. Lecz grzech ulega i gęsta ponuro osiada na twarzach. Sęp z piekła zatacza swe kręgi, diabelską nutę powtarza. Śmierć przychodzi w swej ciszy, bezwładnie mijają godziny. Czasem tylko je słychać, błyska światło twych oczu. Przenika mnie strudzenie, śmiertelne zimne przestrzenie. Posłałeś swój wiatr, co rozgolił ciemne, zgłębione zasłony, i stanął twój Chrystus jak as z szatanem twarzą w twarz. Są pobite, toną w swych łezkach łzy. Z uśmiechem depcze ich trupy. Trzecia zwrotka. Toną swą prawdę dla ludzi. Chodzi w swej ciszy, bezwładnie.
dnie mijają godziny. Czasem tylko jest słychać lęk śwideł zła pajęczyny. Lecz gdzieś tam wysoko nad mrokiem błyska światło tych oczu. Przenika niestrudzenie śmiertelnie zimne przestrzenie. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as pobite, toną w swych łezka łzy. Z uśmiechem depcze ich trupy, niosąc swą prawdę dla ludzi. Me ręce wysoko nad mrokiem błyska światło z tych oczu. Me słowa nie zrudzenie niosą. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as. Twój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as z szatanem. Pobite, toną w swych łezka łzy. Z uśmiechem depcze ich trupy, niosąc swą prawdę dla ludzi. Me ręce wysoko nad mrokiem błyska światło z tych oczu. Me słowa nie strudzenie niosą twe posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as. Swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as z szatanem twarz.
twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. Otwierasz. I stanął twój Chrystus jak as. Puszczasz światło tam, gdzie jest ciemno. Z szatanem twarzą twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. To otwierasz okna, Ojcze. I stanął twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. Alleluja! I stanął twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz. Demony, alleluja. Demony mocno pobite toną w tych łezkach łzy. Z uśmiechem depcze ich trupy, niosąc tą prawdę dla ludzi. Me ręce wysoko nad brokiem, błyska światło z mych oczu. Me słowa nie strudzenie, niosą twe, Jezus, zbawienie. Demony, demony mocą pobite toną w swych łezkach łzy. Z uśmiechem depcze ich trupy, niosąc twą prawdę ludzi. Me ręce wysoko nad brokiem, błyska światło z ich oczu. Me słowa nie strudzenie, niosą twe, Jezus, zbawienie. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as. Twój wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś twój wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as. Wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął mój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz. Po
posłały swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął mój Chrystus jak as, szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął mój Chrystus jak as, szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as, szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as, szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as, szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as, szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. Stanął twój Chrystus jak as, z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as, z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as, z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as, szatany twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as, szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił swój wiatr, ciemne, skłębione zasłony. Ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as, z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as, z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as, z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as, z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as, z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił twój Chrystus jak as, z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił
ciemne skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as z szatanem twarzą w twarz. Demony, demony mocą pobite toną w swych łezkach łzy, z uśmiechem depcze ich trupy, niosąc swą prawdę dla ludzi. Me ręce wysoko nad mrokiem, błyska światło z mych oczu. Me słowa niestrudzenie niosą Twe, Jezus, zbawienie. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as co rozgonił ciemne skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił. A teraz mówię do was, prorocy, którzy jesteście w różnych wspólnotach chrześcijańskich. Jeśli Twój urząd
został potwierdzony przez Boga i przez ciało Chrystusa, w którym funkcjonujesz. To nie bój się dzielić z Twoim przywódcą Twoimi duchowymi wrażeniami. Bóg Cię po to postawił w tym miejscu, abyś dzielił się z przywódcą tym, co widzisz, tym, co słyszysz, tym, co przeżywasz. Współpracuj z Nim. Nie obawiaj się, że nie wysłucha tego, co masz do powiedzenia. Rób to, co należy. Wywyższamy Cię, Święty Duchu. Módlcie się. Uwielbiamy Ciebie. Ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak las. Z szatany twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak las. Twój Chrystus z szatanem twarzą w twarz. Ciemne, skłębione zasłony błogosławiony i stanął Twój Chrystus jak las. Dawco życia z szatanem twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak las. Z szatanem twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak las. Z szatanem twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak las. Z szatanem twarzą w twarz wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak las. Z szatanem twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak las. Wywyższamy Cię jako ciało z szatanem twarzą w twarz jako ciało. Posłałeś swój wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak las. Szatany twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak las. Szatany twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak las. Z szatanem twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak las. Z szatanem twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak las. Z szatanem twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgonił
wiatr, co rozgoni. Ciemne, skłębione zasłony i staną Twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony. Wielka siła jest miłość. I stanął Twój Chrystus jak as. On tak pokonał szatana. Z szatanem twarzą w twarz. Złamał schemat. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił. To wielka siła. Ciemne, skłębione zasłony. I stanął Twój Chrystus jak as. Gdy prawdziwie kochasz, z szatanem twarzą musisz przełamać diabelski opór. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił. Po prostu musisz. Ciemne, skłębione zasłony. To musi się wydarzyć. I stanął Twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz. To musi przynieść efekty. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgonił. Uwielbiam Cię, Święty Duch. Ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgonił. Gdy wierzysz w Jego miłość do Ciebie. Ciemne, skłębione zasłony to przejdziesz w ponadnaturalny sposób. Twój Chrystus jak as. Takie przeszkody, że się w głowie nie mieści. Z szatanem twarzą w twarz. Miłość musi zwyciężyć zawsze. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił. Ona nie ma naturalnych wrogów. Ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak dlatego Jan as. Powiedział, myśmy uwierzyli w miłość, którą Bóg ma do nas. Z szatanem twarzą w twarz. To była ich siła. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił. Halleluja. Ciemne, skłębione zasłony.
zasłony i stanął Twój Chrystus jak has. Z szatanem twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak has. Z szatanem twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak has. Posłałeś swój wiatr, co rozgolił. Ojcze, wierzymy. Ciemne, skłębione zasłony. Twoją miłość do nas. I stanął Twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgolił. Wierzymy w tą miłość. Ciemne, skłębione zasłony. I stanął Twój Chrystus jak as. A, ona daje pewność siebie. Z szatanem twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgonił. Ona czyni światło tam, gdzie jest zupełna ciemność. Ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz posłałeś swój wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony i stanął Twój Chrystus jak as. Z szatanem twarzą w twarz. A kiedy wierzysz w taką miłość i uwalniasz ją później, tak jak Bóg powiedział, żeby uwalniać, to wszystko musi Ci się udać. Wszystko musi Ci się udać. Nawet rzeczy totalnie szalone. Wiecie, w XVIII wieku pewna fregata Królestwa Brytyjskiego wyruszyła na Tahiti, aby wziąć stamtąd sadzonki chlebowca, aby na swoich koloniach karmić owocami tego drzewa niewolników. Ale musieli tam spędzić kilka miesięcy na tych wyspach. I traf chciał, że pierwszy oficer tej fregaty zakochał się w prostej tajtance, w prostej dziewczynie. Zakochał się w niej. Uczyli się języka nawzajem swojego. Ale przed dzień, kiedy trzeba było odpływać, kapitan powiedział, odpływamy. On powiedział, ja chcę zostać. On mówi, nie, jesteś częścią Królestwa Brytyjskiego. Grozi ci kara śmierci za to. On posłusznie wsiadł na okręt, ale myślał o tym z dnia na dzień. I choć byli już daleko, facet zdecydował się na to, żeby zrobić bunt na pokładzie. I porwał fregatę brytyjską. I wysadził kapitana na szalupie z resztą oficerów, a z resztą ludzi wrócili na wyspy, do swoich tajtanek. Wiecie, oni zabrali je na okręt i ruszyli zupełnie nieznany. To był XVIII wiek.
Wiecie, nie dosyć, że nie wiedzieli dokładnie, jak płynąć, to trafili na archipelag polinezyjski, gdzie pokolenie tych ludzi do dzisiaj żyje. Facet porwał okręt, fregatę, dlatego, że zdecydował się, aby kochać. Porzucił wszystko, splendor, władzę, pieniądze dla jednej kobiety. I udało mu się. I to są fakty, to jest historia, to jest prawdziwa historia. Miłość zawsze zwycięża. Jeśli wierzysz w Bożą miłość do ciebie i chcesz w ten sposób uwalniać ją do innych ludzi, właśnie tak, nie inaczej, bo podróbek miłości jest miliardy. Ale tak jak Bóg, kiedy chcesz tak jak Bóg tych ludzi kochać, musi ci się wszystko udać, a szatan musi się wycofać, choćby to było nieracjonalne. Tak to działa. Miłość nie ma naturalnych wrogów. Pamiętaj o tym.